325 wuov pin, Yo^su^waa ninh nyei zaang yiem naaiv naaiv, 15 zaang, 15 zaang. Liuz da'yietv yiemc, nzaangc jieqv hoc dauh paaiv bun Yu^ndaa Fingx nyei buonc ndau. Da'yietv yiemc, paaiv bun Yu^ndaa Fingx ziux ninh mbuo nyei bung-buonc duqv nyei ndau njiec naamh bung. Daaux jienv E^ndom Deic-Bung nyei gapv-jaaix naaiv taux Sin Deic-Bung Huaang naamh bung maengx go jiex nyei dorngx. Da'feix yiemc, wuov ndiev naamh bung maengx nyei gapv-jaaix yiem koiv-nzou dunh-mueiz koiv-congx nyei dorngx. Da'faam yiemc, niouv, nzuih njiec Aa^akc^lapc Mbin Mbongh qangx nyei naamh bung maengx aengx njiec mingh taux Sin Deic-Bung Huaang, Kaa^ndetc Mbaa^nie nyei naamh bung maengx gapv-jaaix aengx jiex Helon Zingh caengx faaux Atc^ndaa Mungv aengx ngau mingh taux Kan Kaa Laangh. Da'feix yiemc, daaux jienv mingh taux Atc^mon Mungv cuotv mingh taux I^yipv Ndoqv aengx caengx jienv wuov koiv, camx jienv wuov koiv. Naaiv se ninh mbuo naamh bung maengx nyei gapv-jaaix. Da'hmz yiemc, dong bung nyei gapv-jaaix yangh koiv-nzou mingh taux Jor^ndaen Ndaaih Kuv. Baqv bung maengx nyei gapv-jaaix yiem koiv-congx Jor^ndaen Ndaaih Kuv. Da'luoqc yiemc, nzuih mingh taux Mbetc^hokc^laa Mungv yangh, yangh Mbetc^aa^laa^mbaa Laangz nyei baqv bung mingh taux Lu^mben nyei dorn, Mbo^han nyei la'bieiv-zorng. Da'cietv yiemc, gapv-jaaix caengx aengx yiem A'kokc Horngh caengx faaux baqv bung taux Nde^mbi Zingh aengx ngau mingh taux Gigan. Gigan yiem Aa^ndu^min Mbong qangx wuov norm horngz nyei naamh bung maengx doix-ngaanc gapv-jaaix daaux jienv mingh taux En^se^mitv Wuom-Zingv mingh jomc En^lo^gen. Da'betv yiemc, gapv-jaaix aengx caengx faaux mingh yangh Mbe^him Mun Nun Horngz gan Ye^mbutc Mienh nyei zingh, Ye^lu^saa^lem nyei naamh bung maengx yiem naaic faaux Hin^mun Horngz fai bung maengx nyei mbong-ningv taux Le^faa^im Horngz. Baqv bung maengx jomc. Da'9 yiemc. Gapv zunv yangh mbong-ningv hungx jienv mingh taux Neph^to^aa Wuom-Zingv, aengx cuotv nitv E^fo^lon Mbong wuov deix zingh. Yiem naaic gapv-jaaix aengx ngau mingh taux Mbaa^aa^laa Zingh, Se^ki^li^yetv, Ye^aa^lim. Nqa'haav aengx yiem mbong Mbaa^aa^laa Zingh ngau mingh fai bung maengx taux Se^i Mbong, yangh Ye^laa^lim Mbong, hlen baqv bung jiex Se^ke^laa. Longx Zingh. Jiex taux Mbetc^semetv Zingh, aengx jiex Tim^naa^haa Zingh. 11 yiemc. Gapv-jaaix aengx mingh taux E^ko^lon Zingh baqv bung mbong-hlen, ngau mingh Sitc^ke^lon Mungv, jiex mingh taux Mbaa^aa^laa Mbong, aengx mingh taux Yapc^e^ne, En Mungv, mingh Setv Wuov Koiv, Setv Wuov Koiv, mingh Setv Wuov Koiv. 12 yiemc. Fai bung nyei gapv-jaaix se domh koiv nyei koiv-hlen. Naaiv se Yu^ndaa Mienh nyei gapv-jaaix, ziux ninh mbuo nyei bung-buonc. Norm hoc dauh Kaalepv mborqv hingh He^mbo^lon caux Nde^mbi Zingh. 13 yiemc. Ziux Ziouv paaiv Yo^su^waa nyei waac ninh zorqv gouv Yu^ndaa Mienh nyei ndau jiu bun Ye^fun^ne nyei dorn, Kaalepv. Ninh paaiv nyei se Ki^li, mbienv nzuonx bung oc. Yetv, Ki^li^yetv, Yetv, An^mbaa Zingh, dongh He^mbo^lon Zingh, Atc^mbaa, se Aa^nakc nyei die. 14 yiemc. Kaalepv ziouc yiem He^mbo^lon Zingh zunc Aa^nakc Mienh, Aa^nakc Mienh, Aa^nakc Mienh, se Sai, Aa^hi^man caux Ten^mai cuotv Se^an^nakc nyei buo dauh zeiv-fun. 15 yiemc. Ninh yiem naaic cuotv mingh mborqv Nde^mbi Zingh nyei mienh. Nde^mbi Zingh zinh ndaangc heuc Ki^li^yetv^se^fe. 16 yiemc. Kaalepv gorngv, Haaix dauh mborqv duqv Ki^li^yetv^se^fe yaac caangv duqv wuov norm zingh nor, yie laengz bun yie nyei sieqv, Aksaa. Ninh zoux auv. 17 yiemc. Kaalepv nyei youz, Kenatv nyei dorn, O^ni^en, mborqv duqv wuov norm zingh. Kaalepv ziouc zorqv ninh nyei sieqv, Aa^saa, bun O^ni^en longc zoux auv. 18 yiemc. Cuotv gaengh wuov zanc, Aa^saa heuc ninh nyei nqox, O^ni^en, tengx ninh nyei die tov liangx-ndeic. Aa^saa ziouc yiem lorh diqc daanz njiec daaih. Kaalepv naaic ninh nyei sieqv, Meih oix longc haaix nyungc? 19 yiemc. Ninh nyei sieqv dau, Tov aa die bun zingh nyeic yie. Tov bun wuom zingv yie weic zuqc meih bun yie wuov deix ndau nqaai haic. Kaalepv ziouc paaiv wuov jiex nyei wuom-zingv caux wuov ndiev nyei wuom-zingv bun ninh. Norm hoc dauh Yu^ndaa Fingx nyei zingh. 20 yiemc. Daaux naaiv mingh gorngv Yu^ndaa Mienh ziux ninh mbuo nyei bung-buonc, nzipc nyei buonc deic-bung. 21. Yu^ndaa Mienh nyei zingh dongh yiem wuov ndiev naamh bung maengx jomc Negepc, se yiem nitv E^ndom Deic-Bung nyei gapv-jaaix, maaih Kim^apc, Apc^si^en, Ede, Yaa^gun, 21, 22, Kimnaa, Ndiminaa, Ndimonaa, Aa^ndaa, Ndaa, 23, Kende, Haaso, Itc^naan, 24, Sipv, Aa, Telim, Telem, Mbe^aa^le^latv, Mbe^aa^lotv, 25, Haaso, Haa^ndetc, Taa, Ke^li^opc, Helon, Se, Haaso Zingh, 26, An^maan, Semaa, Mo^laa^ndaa, 27, Haasen, Gatc^ndaa, Hemon, Nde^mbi^lekv. 28, Haa^sen^su^an, Be^e^qe^mbaa, Bi^si^o^ti. Yaa, 29, Mbaa^aa^laa, I^yim, E^sem. 30, E^to^latv, Ke^sin, Honmaa. 31, Siqlakv, Matv^naa, San^naa. 32, Le^mbaa^orqv, Sin^hiem, Aa^yim caux Le^mon Zingh. Yietc zungv maaih 29 norm zingh caux jienv wuov deix zingh nyei fiuv-laangz. 33, yiem fai bung maengx mbong-aiv dorngx maaih Itc^taa^on, Solaa, Atc^naan. 34, Saa^no^aa, En^gan^min, Tam^mbu^waa, En^naam. 35, Yaanmutv, Aa^ndun^lam, Sokopv, Aa^se^kaa. 36, Aa^laa^im, Aa^ndi^taa^im, Gaa^ndetc^laa caux Ge^ndetc^lo^taa^im. Yietc zungv maaih 24 norm zingh caux wuov deix zingh nyei fiuv-laangz. 27, 37, 37 oc. Maaih Senun, Haa^ndaa, Qe^metv, Ndaan, Gatc. 38, Ndin^le^an, Min, Mitv, Baa, Yo^te^en. 39, Lakv^kitc, Lakv^kitc, Mbotc, Katv, Ekv^lotc, Ekv^lotc. 40, Katv, Mbon, Laa^maan, Kitc, Itc. 41, Ge^nde^lotv, Mbetc, Ndaa^gon, Naa^aa^maa caux Metv^ke^ndaa. Yietc zungv maaih 16 norm zingh yiem jienv wuov deix zingh nyei fiuv-laangz. 42, maaih Libnaa, Ete, Aa^gan. 43, Libnaa, Adonai-zeph. 44. Ken^i^laa, Akc^sapc caux Maa^le^saa yietc zungv maaih nduoh norm zingh caux jienv wuov deix zingh nyei fiuv-laangc. 45. Maaih E^ko^lan Zingh caux wuov norm zingh nyei laatc caux fiuv-laangc. 46. Yiem E^ko^lon Zingh mingh taux koiv-hlen caux yiem Nitv^aa^ndo Ndokc Zingh nyei yietc zungv zingh caux jienv wuov deix zingh nyei fiuv-laangc. 47. Atc^ndokc Zingh caux weih gormx nyei zingh, laangz caux fiuv-laangc, Gaasaa Zingh caux wuov norm zingh nyei laangz caux fiuv-laangc mingh taux I^yipv Ndoqv yaac jiex taux domh koiv, liemh domh koiv nyei koiv-hlen. 48. Yiem mbong aiv dorngx maaih Saamin, Yaa^itc, So^kong. 49. Ndamnan, Ke^li^yetv^saa^naa, Se^nde^mbi. 50. Apc^sapc, Etc^te^mo^aa, Atc^min. 51. Gosen, Helon caux Gilon yietc zungv maaih 11 norm zingh caux wuov deix zingh nyei fiuv-laangc. 52. Maaih Aalepv, Ndumaa, Esaau. 53. Yaamin, Mbetc^tim, Mbu^aa, Aa^fe^kaa. 54. Hutam, Hutv^taa, Kitc^li^yetv, Atc^mbaa, se He^mbo^lon yaac maaih Siyum gapv jienv maaih nduoh norm zingh caux wuov deix zingh nyei fiuv-laangc. 55. Maaih Maa^no, Kaan^man, Kaan^maan, Sipc, Aa, Yu, Yutc, Taa. 56. Yitc^le^en, Yokc^nde^am, Saa^no^aa. 57. Ken, in, Kaa^in, Ge^mbe^aa caux Tim^naa^haa yietc zungv maaih 10 norm zingh caux wuov deix zingh nyei fiuv-laangc. 58. Maaih Han, Hun, Mbetc^su, Naa, Ge^nde, 59, Maa^aa^latc, Mbe^an^notv caux E^te^ko^lon yietc zungv maaih juqv norm zingh caux wuov deix zingh nyei fiuv-laangc. 60. Ke^li^yetv^mbaa^en, Se^ki^li^yetv, Ye^e^lim caux Lipc^mbaa Zingh benx i norm zingh caux wuov deix zingh nyei fiuv-laangc. 61. Yiem deic-bung-huaang nyei zingh maaih Mbetc^e^laa^mbaa, Mitv^ndin, Su^kaa, 62, Nipv^saan Zingh, Nzou caux E^ge^ndim Zingh gapv jienv maaih juqv norm zingh caux wuov deix zingh nyei fiuv-laangc. 63. Mv baac Ye^mbutc Mienh corc yiem Ye^lu^saa^lem. Zingh Yu^ndaa Mienh ziux ninh mbuo maiv cuotv. Weic naaiv Ye^mbutc Mienh cingx daaih caux Yu^ndaa Mienh yiem naaiv taux ih jaax hnoi. Tov meih mbuo tengx yie chia sẻ oc. Chia sẻ mv zaang Ging-Sou naaiv ndaauv nyei. Maaih deix yie naaic gorngv nangc junh diqv dien, mv baac tov guangc zuiz manc-manc hoqc. Naaiv gengh mbuox camv nyei aqc duqv nyei. Mv baac yie hlatv mbeix hlatv mbeix deix bun meih mbuo, meih mbuo ganh hoqc zien oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv yaac tov meih mbuo tengx yie chia sẻ jienv mingh oc.